Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Bormár hálot agottún aró hóraf ói zargói buli hoiyé UN mahér Bormát sófor gorí baade. Bút dhufi BJP añzi giyé goi de híanoré wajá dahái dóñk lagar faijja ókkolóre. Dhalalor network sáhar náhar gorí félai baade yó Notíagarar Adom Códori. Bidecór hóboror surkí. Bordarottú militari loi zaibólla hoiyé Cainaye Indiyare. Al Aksar mosala cúkkurbaror bútore hál gora foribó hoiyé UN or nomaindaye. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Uttor Arkanot Bormár hókumotor fous ókkolé Rohingya ókkolóre mari féla, toziya diya, dóri bon gorí raká, maiyafuaindóre burai goijjé dé híin adde, hána fina loi duk fadde híinor uore Bormár babote UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee hás toskara goijjé dé híinoré Office of the High Commissioner for Human Rights, OHCHR ottú statement niyolaiyé dé híanot leikké. Miss Yanghee Lee Bormár hókumotor dawot loi 12 din foijjonto Bormár alok alok zagat sófor gorí insáni hókkor hálotoré dhákottú nozor di sai baade hefazoti fous ókkolé maincóre dhál banai bicí manúic ziyólor bútore adde baáre mari félaiyé dé deikké buli Miss Yanghee Lee hoiyé. Híbar 12 dinna sóforot yar agor hókumote estemal goijjíl dé torika híinoré ehón dhimokresir hókumot aái baade yó ekí torika estemal gorédde híin dekí bicí naras óiye buli Miss Yanghee Lee híbar statementot leikké. Butidong Thong Bazar gáñthir háñtzon BJP Kiyandongottú but loi wafes Thong Bazar zargói dé thaimot but dhufi tinzon zane basi ar sairzonoré ehón foijjonto tuai nofar buli farattú hoiyé. Zór adde hálot fanir fúঁit bicí dé híanolla añzi giyé goi dé hítara zan loi basi táibo dé hían farar maincé acá nogorór buli hoiyé. BJP híin 23 taríkor din házinna 7 baze Kiyandongottú 20 minit foijjonto but solai baade kaba rastainna kumot dhufi giyé goi dé buli hoiyé. But dhuiffé dé híanot Thong Bazar nemer zimmadar loiyóddo háñtzon BJP accíl, zintú tinzon basi asé ar sairzonoré tuai nofar. Ehón zaga híanot Mongdor 1 nombor nemettú Kuikurimu loiyóddo oinno zimmadar ókkol zai dhákor dhukor fara Kiyandong, Gufi adde oinno farar Rohingya ókkolóre dhahái añzi giyé goi dé hítararé adde hítarar átiyar ókkol tuai dibolla farar maincóre dóñk lagai hoiyé. Híyar baade but hían hóraf maincé dhufai diyé dé buli hoiyó dóñk lagar buli farattú hoiyé. Thailandor hókumote Adom Códori goré dé dhalal ókkolor network hótom goríbolla hítarar hélaf sokto hañi barái hítararé dóri bout bosór ziyól dedde thaimot foijjonto aijjó dhalalor network ziyañta asé dé hían lot fazar buli híinor uore suk rakóiya ókkolé hoór. Yar bútore Mongdor bout fara ókkolóttu maincóre lalóc dahái decóttu niyalai félaibólla zu gorédde hóboró fazar, zeçé BJPr uñsol takkar zimmadar ókkoló cámil asé. BJPr zimmadar ókkolé matá goná thiañ hái tarár muúntu manúic híinoré buçot lamai der buli hóbor zanaiyé. Dhalal ókkolé lalsí dahái manúic dola gorí buçot tulíleyó but híin honó hálotot Thailand adde Malaysiat foóñsibar honó rasta nái. Ziyánolla buçot uçíbo dé manúic híin doriyat moron sára ar honó ufái dahá nozar. bidecór hóbor. India de Chainar bodhar Doklamot Indiyar hókumote militari lamai de hín wafes tuli loi zaibolla Chainar hókumote Indiyar hókumotore hoiyé. Haftar bútore bodharor mamala loi Chaina de Indiyar mazé tension dinottú din bari zargoi de dahá zar. Indiyar hókumot mutafek Doklamot 300-or uore militari lamaiyé, ziínore wafes tuli loi zaibolla Chainar hókumote aros gorér. Chainar militari ókkole Indiyar bodhar platiur uzu rasta bani aiyé de híyan loi dui decór mazé tension bari zargoi de buli siyasotdar ókkole hoór. Folostinor Al Aksa mosjidor mosola aiyédde cúkkurbaror bútore hál gora foribó buli Arob decór babote UN-or nomaindaye hoiyé. Al Aksa mosjid loi ehón ze mosolagan soler, híyanore zoldi hótom goronnan bicí zoruri óiye buli Arob decór UN-or nomainda Nikoli Maldonove gelde hailla UN Security Councilot dorozabon mitin óiye de híbar baade riportar ókkolore hoiyé. Zodi aiyédde cúkkurbaror bútore honó ekkán rizolucon no niyaladde óile, cúkkurbaror nomás foitto zaibo de thaimot aró ek motto maramari óibar emkan asé buli hoi huciyari diyé. Héndilla UK-r embesidore yó kúni hamla bon goríbolla foitto fatire aros goijjé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.